Vinaka, na yacaqu ga o Marica Bole. Au marama ni Natalira, Dawasamatailevu. Vakawati i Silana, Dawasamatailevu, vakatikotiko tale ga qo i Silana. Au cicivaka tiko ga e dua na bisinisi ni homestay, na kena tekivutaki na bisinisi ni saravanua. Na yaca ni homestay qo na Eve Eco Retreat and Homestay. Na bisinisi ga ni nodra vakamarautaki na saravanua era via gade mai na neitou loma ni koro, se ra lai sara Babalei, era lai sara Dolphin i Moon Reef, era via kaba ulunivanua e na ulunivanua o Tova, se ra lai sili waterfall ni Cicurati. Kece ga ya vata kei na caka tiko ga na tei dogo, vavulici tiko so na veilesoni vakaviti me vaka na talitali, tali basikete, na tali iri ka ra vakaitavi kina na lewe ni koro. Na vu ni kena tauyavu, vu ni keitou raica ni ra dau lako mai na saravanua, e tiko i ke dua na NGO na loma ni koro oqo. Era qai lai sauma tiko na nodra, ni vaka me ra gade mai na nodra vuvale se nodra friends, era lai tiko tale mai na Talei Eco Lodge. Oti ya ra qai dau lako sobu mai, ra lesu tale, koya na vavuna ya me noqu raica na yasana ya, keitou nanuma, keitou dabe kina vakamatavuvale, keitou vakasamataka ni era ni caka ga i ke me sevitaka na noda travel tale tiko i na Talei Eco Lodge, sa ra tiko ga e loma ni koro. Ya na kena navunavuci namaki duadua ni tauyavu ni bisinisi me maroroi ira na saravanua ra dau lako mai loma ni koro ra lai moce tale mai na Talei, me sa ra moce ga i Silana. Welcome. Ni ra sa booking mai dua na guest vei na neitou business suite. Matai na nodra lai pick-taki mai Nadi, keitou partnership kina vata kei na Unravel Viti Tours. O ratou handle-taka na noqu transfers mai Nadi se Nausori Airport, i na hotela i ke. Na sau ni nodra transfers ya e lako vei Unravel Viti Tours. Unravel Viti Tours a qai kauta mai na noqu guest vakadua mai ke. Yaco mai ke, au sa na vakarau tu yani, nodra welcome-taki, ra mai tiko i bure. Nodra tiko i bure, kevaka ra lako mai valagi, vaska mada me international mai noqu guest, o koya ena sauma tiko 115 na dola dua na bogi, tiko kece ga i loma ni bure, tu kece i loma na fridge, na veika kece vinakata ko me baleta na ka ni tiko i loma, na ka ni vasaqa, kevaka via vasaqa i loma, kece au na vakarautaka i loma. Kevaka e sega, na nona sauma ko na 115 ya, wili vata kei na nona free breakfast. Au na qai caka vakasigalevu tiko ga, vakayakavi, kei na qai sauma tale tiko ko an extra $20 per meal. Na meal era kakana vakaviti sara ga, da kilai kina ka iTaukei, ika tavu, ika tavu teka vakalolo, vasoso, na bu, na surua, na miti, kokoda, veika sara ga e kilai kina na kakana ena neitou community, na neitou baravi. Koya sara ga ya na kakana ena laurai ena dela ni teveli vei neitou guest na gauna na mai kana kina. Locals, vei ira na tiko i Suva, kevaka ra mai moce ke, 80 na dola dua na bogi. Free tale ga na katalau, free na wifi. Kevaka ra via lai sara Dolphin, 350, le vitu na pasidia na loma ni waqa, vakarautaki na life jacket, vakarautaki na kedra fruits ga ni na koro. Me vaka na bu, ke gauna ni maqo tiko, ena vodo na maqo, vodo na bu, vodo na dovu. Ya me kedra fruits, e vakarautaka, keitou vakarautaka vata na package ni lai sara Dolphin. Nodra yaco yani vanua ni sara Dolphin, era na lai sarasara, ka tiko tale ga na gauna era rawa ni ra sisili kina. Kevaka ra sega ni kauta tu mai nodra yani sisili se snorkeling gears, era na sauma tale tiko ga e 10 na dola, keitou vakarautaka na nodra samarini kei na icegucegu me ra kauta tiko ena gauna ni lai sarasara. Always find joy in the smallest of things. That is what we found in you. Oh, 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 you are joy. Never give up when the going gets rough. Hope is everything you need. Oh, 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 you are hope. Oh, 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 you are hope. And don't forget you're not alone. The Holy Spirit wants to guide you on. Au na noqu nanuma vakadua ni bisinisi ni o keda na taukei ra ni da thrive. Ra ni da cakava na ka me rawa, me da tuvatuvalaka ga vavinaka baleta o keda na vu ni noda dau duri me davo na iTaukei baleta ni levu tu na veiogaoga vakavuvale, vakamataqali, vakalotu. Kevaka ga iko wasewasea vinaka na nomu gauna kei na ka mo biuta tani vei na bisinisi vata kei ira na veika qo ko dau vakavuna noda leqa, ena rawa ni vinaka na noda bisinisi na kawa iTaukei. Levu na dredre sotavi, matai na veika vakailavo, ni via tekivu tu dua na ka ena dela ni sega, sega na ilavo, sega na ivurevure ni ka. Keitou vinaka ni da bula tu vakoro, caka tu na solesolevaki, caka tu na veikerekerei vakavuvale, vakaveitacini. Koya sa ra qai lako mai kina, caka eso na fundraising vaka na gunu sede, kava barrel, me rawa ni overcome-taka kina na bula na vakasaqarai ni ka vakailavo me rawa ni rawa kina na bisinisi. The journey, child, will never end once your heart's been marked by a love for Him. Oh, and everything you say and do, let the Father's light shine inside of you. Don't back down or be afraid. You have power to stand in Jesus' name. Na bisinisi kece ena tiko na gauna ni dry. Kevaka o sa na kila rawa na iwalewale nomu cici vaka na bisinisi, keda na iTaukei sa da caka tu ga dua na bisinisi sa oti ga ya. Me lako mai vei keda na vakasama ni diversify. Gauna cina dry kina qo, iko mo cakava tale tiko dua na ka. Vei au, eratou tiko i ke dua na NGO, ka au sa qai tekivutaka, au lai tekivutaka mo volitaki handicraft na veitu city. Tekivu mai na handicraft, sa dola vei ira na marama ke ra via mai volitaki handicraft. Ia sa qai dau drive-taki au tu, me motivate-taki au tu mo caka tiko ga. Lako tiko mo ira na mai voli, voli na veitu city, sa ra voli nodra sulu vatoga, sa voli nodra yaya me ra dau kauta lesu, sa yaco vei na ibe. Sa yaco sara na gauna au sa lai volitaki kakana vakaviti tiko na veitu city. Ia koya e dau maroroi au tiko, me motivate-taki au tiko ni qai dua na booking lako mai, sa tiko tale tiko na ka e vakaosoosotaki au tiko mai na cicivaki ni bisinisi. Matai ni ka me liu, me liu na Kalou na noda bula. Na noqu wasewasea na noqu gauna i liu, au vuli mai vei na veika au leqa kina. Au vakavulici au vakai au. Au raica niu sega ni vinaka na noqu vakayagataki gauna. Au sa na qai dau vakavola tu vei na ka au malumalumu kina. Ni da biuta tale e dua me mai vakavulici keda, vaka o keda na kawa iTaukei dau besetaka me da vakavulici vaya. O keda ga rawa ni vakavulici keda vakai keda. Tiko na ivola, tiko na peni, o vakavola toka na veika o malumalumu kina. Na gaunisala eso o rawa ni o rawata kina mo vakavinakataka tale. Ya sara ga na ka au balance-taka kina na noqu cakacaka kei na noqu gauna i koronivuli, ina koro, ina loma ni tikina Dawasamu vata kei na bisinisi. Vuqa na gauna au ciqoma na malumalumu ni dau vakavulici mai vei iratou na luvequ, na watiqu, vei ira keitou tiko vata, ni meu dau kua ni solia noqu gauna vakalevu i tuba, ni matai ni noqu gauna meu solia loma ni vale. Niu rawata ya, o yau beka meu matai ni tamata meu na yadra na mataka lailai, meu otioti tale ga ni tamata ena loma ni vuvale meu na moce. Na gauna kece na noqu matavuvale au na dau saga tiko na noqu igu taucoko me kua ni leqa na noqu veiqaravi ena loma ni vuvale, me ratou raica tiko na noqu matavuvale ni na taucoko tiko. Koya ko dau balance-taka tiko kina, ni bera niu qai lako na ka ni tikina se ka ni koronivuli se ka ni koro, sa cakava rawa oti noqu cakacaka ena loma ni vale se na loma ni bisinisi. Au na noqu rai ni vu ni kena dau leqa na bisinisi iTaukei, sega ni tokoni vakalevu mai vei na matanitu. Vakalo, sa keimami via, dua na ka na kawa iTaukei keimami via vakabisinisi tu qo, matai me na matanitu dodonu me lako mai me vakavulici keimami na cicivaki bisinisi. Baleta sega tu vei keimami na kila. Keimami tu ga ena koro, keimami sa nanuma ni qo sa rawa kina na vurevure ni bula, keimami via cakava, levu caka ga vaqo, davo, baleta sega tu na kila. Ke rawa ni raica mai na matanitu ya me keimami vakavulici na business management, na kena cicivaki na veika vakailavo, na record keeping. E vuqa na veika vaqo e tu yani vei keimami na tu ena koro na resource, na kila ni kena cicivaki me rawa ni bula kina dua na bisinisi e sega. Ya ko nanuma ni so na gauna e dau davo kina dua na bisinisi, baleta ya kena karua, na kena sega ni sema tiko taukei ni bisinisi, vakabibi ni da kawa iTaukei. Ia na mataqali, na vanua, vei ira na tiko na loma ni koro, me tiko vei ira na veivakabauti ni da na rawa ni cicivaka vata dua na bisinisi me da veitokonitaka me na duri me bula. E dua na vuli levu vei au au raica vei keda na kawa iTaukei, o keda nanuma ga ni dua ga sa cicivaki bisinisi, sa rawa ni lai kerei vua e levu na ka. E qai dadabe vata vaqo vakamataqali. Io, kerei vei koya baleta sa cici tiko dua nona bisinisi. Sega. Dua na vuli levu vei au ya, ni o koya vaka e draivataka tiko dua na lori, sega ni kila se waqa e yaco i vei. O koya na nona lako tiko ya, na ka sotava ga kea, keda qai dau dreti koya lesu tiko na noda kerekere tiko yani ya, noda tukuna tiko yani qo. E a dua na vuli levu vei au. Io, sega ni da tarova. Da dabe ga vaqo vakavuvale, vakamataqali, sa kerei yani. Qai dau tu vei keda na yalo ni sega ni vasega. Io. Da vaio i ke, da vaio i ke, na kena ga ya, keda qai mai vagataka tiko na ilavo ni bisinisi. E a dua na vuli levu vei au. Kau noqu future goal ni noqu bisinisi, me vaka qo au se rent-taki waqa tu, hire-taki waqa, hire-taki lori, dua tiko ga na bure, tent. Na noqu future goal meu expand-taka na bisinisi. Expand-taka na bisinisi, me na dua na bure kina tolu, va, lima na bure, dua na waqa, dua na, ka noqu goal tale ga me da rawa ka na kawa iTaukei kece. Kevaka eda na rawa ka kece, eda na veivukevukei, ni da dau veilomani, da dau solesolevaki, ya na noqu future goal, me da rawa ka na kawa iTaukei. Ke sa rawata na vulagi, keda tale ga da na rawata. You'll be part of that video because you are coming in and he was taking. Saqa tiko ga qo na vasua, na lewe ni sici mai Cakau, vica na ika bulabula mai baravi, ka rau tu qo na kena niu. Na gauna ni noqu vasaqa, au dau qai vasaqa sara ga ni sa confirm mai na guest ni sa biu mai o Korovou. But so na gauna dau vasaqa rawa tu vei keda na kawa iTaukei, sa da nanuma ga sa lako tu mai dua na vulagi, sa da liu sara ga na vasasaqa. Dua na vakavuvuli levu vei au qo ni sa confirm sa lako mai na nomu guest, qai vasaqa. Baleta me kua ni lusi na ka o vasaqa ya, dua na ka da dau caka na kei iTaukei, e dua na kuro levu tu. Dua na kuro levu tu, sa voleka mai na gauna ka, keitou sa sini lako yani, dua na lusi. Vei au, sa qai roti sara ga mai qo koya ni sa pasi mai o Korovou, sa qai tekivu na vasasaqa. Kakana ga ra tu ga vei keda qo. Qo ra qolivi sara ga mai, ratou qoli mai na veitamani, tou lako mai Cakau, kau mai na vasua. Sa dau draki vinaka ga sa caka rawa tu na qoli. Qoli, ra biu tu na fridge, ra maroroi tu. Gauna ra yaco mai kina na vulagi, sini yaga me da lai voli kakana mai tauni. Da vagataka sara ga na ka ra tu vei keda. Rourou, bele. E dua na gaunisala e rawa ni da maroroi lavo kina, tubu kina bisinisi iTaukei. Sa da vabisinisi, da qai via caka chop suey, caka kari. Sega, sini keda kakana na kawa iTaukei. Qo na kakana ni kawa iTaukei qo. Kena karua, vavulici tiko ira na gone me ra dau vakasaqa. E? Ka ga da cakava tiko ira na noda vasu na Idia. Qai taukei ni sitoa tiko dua na turaga ni Idia, sa veivoli tale tiko ga o gone. E au na vakavuvuli au vinakata me noda na iTaukei. Sa o cakacaka tiko, veitalia ke luvemu tagane se luvemu yalewa. Cakacaka kece ya mo vavulica tiko vei iratou na luvemu. Rainy days don't seem so wet. Stormy nights don't stay. From the moment that we met, you were worth the wait. Oh, this could be the best thing that I'll ever know. Talk for hours and never slept. Two silhouettes on the concrete steps. We watched the sun as it slowly crept from the horizon to the place we met. Oh, this could be the best thing that I'll ever know. Sa caka na kana, e? Baleta na uca. Ia mai. The family and the community of Silana and us here at Eve Eco Retreat and Homestay, we would like to welcome you all the way from Australia, even though you have been here. So we just prepared a small lunch of welcoming you back into our community. Thank you. It looks beautiful. Yum. Thank you. Fish, also fish in coconut cream. That's, yeah, from the reef. Oh, yum. And this is clam shell in coconut cream. And this is a vegetable leaf, bele. This is breadfruit. This is some soup, fish soup. Vinaka ni sa ra dau yaco oti ga mai na vulagi, sa dau ra lako sara na nodra vanua ni vakacegu. Dau qaravi sara na vasigalevu, ni oti ga na vasigalevu, sa dau keitou kauti ira sara me ra lai sevusevu eratou na turaga ni vanua, kevaka ratou tiko na turaga ni mataqali se ra sega ni tiko kece. Sa na dau vakaraici na vanua ra tiko kina me ra dau lai sevusevu yani ina koro. Sa tou na lako sara qo me lai caka na sevusevu. We're going for sevusevu. Dua. Voleka mai sa lotu wai tiko dua na yaqona. Vinaka. Kena mai muri butuki tale tiko na nomudou dela ni soso. Taleitaki tiko. Na mai tiko siga vica nomudou lomani tikotiko, na mai vula dua tiko nomudou lomani tikotiko. Sa kerei tiko na nomudou yalo vinaka, yalo savasava na gone turaga. Soso sara yani atu. Ei, amujo, amujo, ei. Tai valelita. Mava. Kau na vasala gauna ra ni tukuna. Kevaka sara ra vei keda na kawa iTaukei da sarasara tiko qo, dua beka na marama, se dua na tina, se dua na, au sa yabaki 44 qai tekivu na bisinisi qo. Sega ni vuli, sega beka ni o rawa ka vinaka. Au via vakauqeti vei keda, o keda na yalo ni kawa iTaukei, keda ra na yaloda ra ni da dau toso e liu. Au via vakauqeti vei iko nikua ke se dredre tiko, tovolea tale. So vei keda dau caka ga vadua, varua, sa sega ni rawa, sa o nanuma mo sa davo i kea. Sega, noqu vakasala vei iko, sega ni dua na ka e dredre. Keda ga dau dredre tiko. Kena karua, veisautaki noda mindset. E a dua na ka levu meda veisautaka na kawa iTaukei ko vabereki keda tu. Veisautaka nomu mindset ni na rawa, o na qai rawa. Vei keda ga na kawa iTaukei da tu i Suva, tu e Sasavara, sa da dau vagataka tu beka ga na noda ilavo na gauna ni gade vei ira na veiotela lelevu sa ra kilai tu, sa ra bula rawa tu. Dua ga na bisinisi qo na Vuali kei Tailevu. Keitou vakabaravi tale ga na ka kece ga iko rawa ni raica mai kea, na marau, na marau tale ga e tiko i ke. Noqu vakasala ga ke rawa ni da veivuke mada vakawa iTaukei ni vagataka dua na gauna nomuni gade, kau mai na vuvale se ra nomu timi ni matacakacaka. Dou gade sobu mada mai ke me da veivuke ga va bisinisi vakawa iTaukei, na kena laveti cake na bisinisi ni kawa iTaukei. Au sa vanuinui vinaka tu vei ira na vo ni veibisinisi ni iTaukei Viti ni dua na yabaki vinaka vei keda qo. Ke rawa ni qai dua na gauna da qai sota vata me dua na noda veitalanoa vataukei ni bisinisi iTaukei ni saravanua e Viti. Sa vanuinui tu ni da na thrive na loma ni yabaki qo kei na veigauna sa tu mai muri. Vinaka vakalevu. Still